Phai di hing khe chung uchih ha nailai phi na khupor wo, hing khe chung joto no nuh ou keha, chini kongthai klau rao, brao help khelaimo, keha bung pho nang kuhmo ni kaukma no. Tini yo ang samchumo le bo se chini jati Tiprasa tongnai rao no samchumo le bo se chung pho, bo chrai steh ha bini rangkho poicha nang ye brao khanglai tongmo no nuhphi bo tini Facebook hingmo, YouTube hingmo, nini Instagram hingmo to pa social media rao wo kakhaoh ye brao le asuh khe se help khelai ou. Are ni chini jati tongnai rao ba Tiprasa tongnai rao chung pho bodei khe mkhaih ye khanglai khe, rangkho poicha ba, rugi rao pho chung nai ye, rangkho poicha kalai wano hing pho ma choungphi ou, hing khe brao tini yo ro chini Amarpur Gomati district yo sing yo khangmo se, tini school satro pho khang ou, hing khe nini juai mthohma pho khang ou, bura pho khang ou, hing khe chrai steh steh khe, nini steh steh khe, noi tham tui se brao se, waiha bai peti bai khe se khanglai ou, are ni chung ro office tui office tui yo rao pho khanglamo nuh ou. Hing khe bo le chung pho chámo lama mthai ma hing no chung pho choung la na. Hing khe chung pho bodei ma no snung nai le kaham se, bo no chung chini jati Tiprasa tongnai rao, jati bongso tongnai rao, je khe pho chung pho bodei khe ye tuinang ye buskang wo chung pho school wo pho khang na, hing khe office rao pho khang na, hing khe chung para para wo pho berai ye chung khanglai na hing ye chung pho joto no ma siphi ou, bo le brao pho keha lama kaham thai no phnuhmo ba, hamyama lama le ong ya ba hing ye chung pho joto no ma siphi ou, are mi chung buskang wo chung pho khang ye bodei khe ye chung pho chini Tiprasa tongnai rao no chung pho khang ye, juga ye chung pho yaphaih ri na hing ye joto no ma siphi se ong ha. Hing khe chung brao no nai di, pa wo se bsa kuthi tang, kuthi se hisab lakh se thaoh ya. Brao le kuthi kuthi se, ang khnamo dei khe, 82 de hing 83 kuthi nang mi hing se khanglai ou. Hing khe taoh pho apato ong ya khe ka pho se ka khna ta brao, are mi chini Tiprasa tongnai rao pho chung pho janjani district bai district bai yo chung juai mthoh tongnai, ba chini NGO mthoh tongnai, brao baihkhlai ye, khanglai ye, chung rugi snanglai mai khe chung pho, chini abo rugi klái tongnai pho hamma no hing ye ma choungphi ou. Hing khe buskang wo chung je khe pho, bodei lama kaham no chung pho thanng ye chung pho snunglai na, ba hinglai na, yapri pho thanng ha khe ye. Phai di chung pho para wo mai ya hing pho khauha mainai, khaunoi rao pho mainai, ba 10 taka ri mainai pho tong ou, 50 ri mainai pho tong ou, 100 ri mainai pho tong ou, 500 ri mainai pho tong ou, chung pho bodeima rao no buskang wo khanglai ye chung pho tuisa na, are mi nai di, chini aini background no uklau wo nrao video nuh khna, brao brekhe khanglai. Tini bura hing ya, thera hing ya, khe ye se khanglai ye brao pho bkha sam baoh ye, brao pho bo steh ha no brekhe tuikhouh wa nai hing ye brao pho khanglai mi se. Are mi joto chung pho no yakchu sning khauha khaunoi pho je office tongnai brouh pho mari ha, school ni satro rao pho mari ha, hing khe dugan patboi patboi brao pho mari ha khe ye rilaipai ou, are mi chini takhu bungso tongnai rao no bari khe khakchangma tong ou, phai di chung pho buskang wo bodei khe ye chung pho khang ye snamlai na. Chini lai thanngnai yo, jang Da Pohor ni Facebook ba YouTube bini channel rao wo pho nuhsa ou, bung maha se khatong song ha je mai thing pho kosto khe la tong ou, chung bung no pho ta tuisa na. Are mi chung joto Tiprasa tongnai rao, tini jati tongnai rao khakchang ye ma tongphi ou, are mi chung pho buskang wo le taohsa kaham khe, bo thai ta step kaham khe la na hing ye chung pho ma siri phi ou, joto no khakchang ha, hambai.